Halo Bunda, kalau sedang mencari nama modern yang lucu dan imut untuk anak perempuan tercinta, video ini bisa menjadi jawabannya. Nama adalah bentuk doa dan harapan orang tua agar si kecil tumbuh menjadi pribadi yang baik. Maka dari itu, Bunda tentunya ingin menyematkan sapaan yang terbaik. Di video ini kita akan membahas nama bayi perempuan modern yang lucu dan imut beserta contoh rangkaian dan artinya. Ada juga beberapa info menarik seperti tokoh, bahasa, dan variasi penulisan. Bunda penasaran nama mana yang berada di top 5? Tonton video ini sampai selesai. Kansa, Kansa Hilalwita, gadis cantik rupawan seperti bulan sabit. Tika, Tika Miftamuna, pemandu yang memberikan tanda harapan. Suci, Suci Ulia Ebnan, gadis agung yang murni dan hidupnya maju. Aluna, Aluna Hazira Zulema, pilihan terbaik yang membawa kedamaian dan suaranya indah. Variasi penulisan lain untuk nama Aluna yang artinya suara yang indah, pendekatan atau dewi bulan ini adalah Aluna, Aluna, atau Aluna. Kusuma, Kusuma Imahaira, perempuan cantik yang kuat dan cakap. Kai, Kai Kinan Evra, gadis seindah bulan purnama dan pohon maple yang berbakti. Askia, Askia Halida Cassandra, gadis cerdas yang bersinar dan panjang umur. Nada, Nada Lela Aisyah, gadis feminin yang murah hati dan seindah warna ungu muda. Novita, Novita Virial Gazela, gadis baru yang penampilannya menarik dan lahir sesaat setelah matahari terbit. Salah satu tokoh terkenal bernama Novita adalah Novita Dewi, penyanyi yang terkenal setelah menjadi juara X Factor Indonesia musim pertama. Rafif, Rafif Cita Layandra, pelindung pemberani yang didambakan. Galih, Galih Yola Cahyaningrum, gadis bersinar yang hati dan pikirannya yang seindah bunga violet. Tania, Tania Kotimah Umaira, anak terakhir yang berpipi kemerahan dan terhormat. Yanti, Yanti Ebnan Nurhaliza, gadis mandiri yang hidupnya maju dan bercahaya. Farah, Farah Bintan Kalia, gadis bahagia seindah pohon di tepi sungai surga. Variasi penulisan lain untuk nama Farah yang artinya kebahagiaan ini adalah Farah, Farah, Vera, Fariha, Fariha, dan lain sebagainya. Suka dengan rangkaian namanya? Jangan lupa like videonya. Winda, Winda Zaina Laksita, pemenang unggul yang perilakunya baik. Anindita, Anindita Wardah Gazala, gadis berbudi luhur yang secantik bunga mawar sesaat setelah matahari terbit. Mutiara, Mutiara Jasmine Delia, gadis tercinta yang berharga seperti mutiara dan seindah bunga melati. Meisha, Meisha Ertika Karen, kakak perempuan yang bersinar dan seindah bunga marigold. Laura, Laura Ebien Lutfia, gadis baik hati yang tenar karena ucapannya jelas. Nama Laura berasal dari kata laurus yang memiliki arti pohon laurel dan merupakan simbol kehormatan juga ketenaran. Zaskia, Zaskia Cinta Rahayu, pelindung manusia yang disukai karena membawa keselamatan. Zoya, Zoya Mahrin Pembayun, anak pertama yang hidupnya penuh cinta. Jasmine, Jasmine Diva Hilia, dewi berharga yang secantik bunga melati. Naira, Naira Putri Khalif, pemimpin perempuan yang cemerlang. Michelle, Michelle Balkis Filosofi, Ratu Sabah yang melindungi dan paling dicintai. Michelle merupakan variasi feminin dari nama Michael, nama salah satu malaikat utama yang tugasnya melindungi dan membagikan rezeki. Hasna, Hasna Kahla Nadila, gadis cantik yang bajik dan suka menolong. Jessica, Jessica Indah Kamira, gadis cantik yang bercahaya dan berpandangan jauh ke depan. Kalista, Kalista Widyawati Ayesha, gadis feminin yang paling cantik dan berpengetahuan. Andini, Andini Dinyani, gadis setia yang jalan hidupnya penuh agama. Yasmin, Yasmin Kaula Dahlia, ratu betina yang secantik bunga melati dan dahlia. Salah satu tokoh terkenal bernama Yasmin adalah Yasmin Whiteblood, aktris berseteran Inggris Indonesia yang terkenal setelah menjadi model video klip artis sahabat milik Niji. Kita masuk ke top 25 nih Bunda, ketemu nama yang Bunda suka, tulis yuk di kolom komentar. Kiana, Kiana Shakila Hafiza, pelindung cantik yang ditunggu kehadirannya. Quensia, Quensia Permata Putri, ratu perempuan yang berharga dan indah. Ara, Ara Fatma Kanza, anak gadis yang cantik rupawan dan lembut hatinya. Arsy, Arsy Rafa Cantika, gadis bijak yang elok dan penuh kasih sayang. Olivia, Olivia Hilal Nisrina, gadis secuci mawar putih yang makmur dan menyinari seperti bulan sabit. Nama Olivia berasal dari kata olive yang artinya buah zaitun. Dalam mitologi Yunani, buah zaitun merupakan simbol kemakmuran. Novi, Novi Kumairah Kasih, gadis yang penuh cinta baru dan berpipi kemerahan. Rara, Rara Katalia Badila, gadis pengganti yang seindah bunga. Mikaela, Mikaela Rasya Zakira, pelindung seindah bayi rusa yang kaya raya. Kenzi, Kenzi Zizi Bahagia, gadis cantik yang menjadi sumber cahaya dan membawa kebahagiaan. Kanaya, Kanaya Haura Fadila, beda dari surga yang dermawan. Variasi penulisan lain untuk nama Kanaya yang artinya wanita ini adalah Kanaya, Kanaya, dan Kanaya. Yumna, Yumna Sakinah Haris, gadis beruntung yang membawa kedamaian dan selalu diberkahi. Zahira, Zahira Kurahwita, gadis cantik cemerlang yang memberikan kebahagiaan.
Intan, Intan Elok Junior, gadis muda yang cantik seperti permata. Nurul, Nurul Dalisha Pitaloka, gadis cerah bercahaya yang membawa kemenangan. Alesha, Alesha Indira Medina, pelindung yang cantik dan suci. Salah satu tokoh terkenal bernama Alesha adalah Alesha Dixon, penyanyi, penulis lagu, penari, dan aktris Inggris yang pernah bergabung dengan trio Mystic. Masuk ke 10 besar nih Bunda, sebelum lanjut jangan lupa subscribe channel Ruang Bunda supaya gak ketinggalan beragam info nama dan parenting. Hana, Hana Kaila Puspa, gadis anggun secantik bunga yang selalu bahagia. Balkis, Balkis Sharon Alifah, ratu sapa yang ramah dan manis. Jihan, Jihan Maulidia Widaningsih, kelahiran gadis berperilaku baik di dunia. Zia, Zia Nabilah Budiana, bangsawan berakhlak baik yang menjadi sumber cahaya. Dewi, Dewi Ima Putri, perempuan kuat yang layak dipuja. Kita masuk ke top 5 nih Bunda, kira-kira siapa yang berada di posisi nomor 1? Di posisi nomor 5 ada Tiara. Contohnya Tiara Azra Paramita, gadis sempurna yang meraih kemenangan. Nama Tiara bisa ditemukan dalam bahasa Yunani dan Persia kuno dengan arti hiasan kepala untuk para raja. Di posisi nomor 4 ada Nadia. Contohnya Nadia Adelgendis, gadis manis terhormat yang bisa diharapkan. Variasi penulisan lain untuk nama Nadia yang artinya harapan atau lemah lembut ini adalah Nadine, Nadia, Nadia, Naja, atau Nadia. Di posisi nomor 3 ada Naura. Contohnya Naura Dekashova, gadis secantik bunga suci yang menyenangkan. Salah satu tokoh terkenal bernama Naura adalah Adila Rafa Naura Ayu yang akrab disapa Nawa, penyanyi yang merilis album berjudul Dongeng dan Langit yang sama ketika masih berusia 8 tahun. Di posisi nomor 2 ada Alifa. Contohnya Alifa Kofifah Ganah, gadis ramah yang gesit dan seindah kebun surga. Alifa merupakan bentuk feminin untuk nama Alif yang memiliki arti ramah, penuh kasih, teman, atau pendamping. Kira-kira nama mana yang berada di posisi nomor 1? Di posisi nomor 1 ada Hanin. Contohnya Hanin Rayanka Cita, gadis mulia yang penuh kasih sayang dan selalu didambakan. Salah satu tokoh terkenal bernama Hanin adalah Hanin Dia, penyanyi dan YouTuber yang terkenal setelah menjadi juara 2 Rising Star Indonesia. Itulah tadi 54 nama bayi perempuan modern yang lucu dan imut. Kalau Bunda mencari nama perempuan modern yang simpel dan elegan, klik di kiri atas untuk nonton video selanjutnya.